Uthi banda kwethu ayilali isukele ngoku. Hallelujah. Ngifuna ukuthi nje ba nisazi beningamakhwenkwe nisenza zonke ezazinto. Zisekhona ezanto zinilindile. So we have to decide ukubana ndiyayenza nalento okanye andiyenzi. Okunye ukueda lento sendiyichilo thina singabanye yabona umzekelo mina zange ithole mina le privilege ngiyitholileyo. Ngizama ukuthi bana kwethu ninothixo nithanda kakhulu. Into ekufuneka ngoku ingqenqeze ezingqondweni zenu nokubana uThixo unithanda kakhulu ngaphezulu basinithanda. Thina zothi siyanithanda ngoku nizojika ngoni sithathele sizanibetha. Yabo lo Thixo simpreachayo pha kanibethwa pha akekho umuntu ozofika ngoThixo. So nizama unixelela ubana namhlanje you have to decide today ukubana ndizoba ngumehluko phandle. Ndizoba ngumehluko esikolweni. Ndizoba ngumehluko ekhaya. Ukube ngumzekelo apho ngwalapha kule ndawo kuke kuthi ezintwana zincinci zizitsho ndifuna ufana nobani. Kuyenzeka mntakwethu unike uThixo. UThixo angabonakali pha endleleni. Njengoba lo Thixo sizokunika yena apha. UThixo ukhona kuwe. UThixo nje khona pha kuwe. We have to be self-disciplined mntakwethu. I-self-discipline iloni is to be consistent kule nto obuyiyo. If kunenye indlela obuyiyo ndizama ukuthi mntakwethu uzama ukhangela mphini ombi. Ufanelwe bukhosi yena ngoba ufanelwe observe okay protocol. Hallelujah. Isawusama ukukhawulezisa. Then I as one by two bafowethu. Incwadi engibhalileyo. Oh hallelujah.
sayime igama likaphila. Oh hallelujah. So ngoba andizibana lo ndifuna ukushumayela kafutshane andizibana lo ithuba lokuyana mfowethu kodwa sebethethile ngisayinile apha uba presented to Phila Ludaka signed by the author Pst Mayekiso. Nasendibhala welcome to the men's world. Ukhona into engangithatha ixesha ukukucacisela yona kodwa kule ncwadi uzayifumana. Le ncwadi ibizwa ngokuthi The Fighting Prince. Nickname engayifumana ngo-1993 ndifika eMontreal High School ndifika ndidlala amanqindi. So ukufika kwam I was innocent 1993 ndisenza standard 8 ndangena amanqindini 93 njalo ndandicelelwe emzini indawo yokuhlala emzini wakulo mama because kwangekho hostel. Amen. Thatha uklasi ndiyaxolisa inoba ndisisitep sokugqibela make ndiyithi nje. Amen. So xa ndifika eMontreal School ndandirejectwe eSt John's. Standard 7 ndimenze engcobo emkhanzi apho ndizalwa khona. So bese ndivele ndizohlulwa intsangu at that time. Alright. Abanye bathi mhlawumbi noba babona le baby face ngishiyeke ngo-4 years ngondenza u-50. I-firstborn yami yintanga kanamhla ibegrade eMpumalanga University. I-secondborn yami noba yintanga akho mbali ukuphosa umntana. Yes. I-lastborn yami yenza u-9 Mthatha High yenza u-grade 11. Noko kudala nikhona emhlabeni unyaka we-23 ndishumayela na-23 years ndiku-ministry na-20 years ndisemtshatweni. Amen. So I'm trying to khona into endifuna ukuyitsho kuni bafowethu. So ingabi ngathi ndiyabhosta ukuzivakale kakuhle zibalulekile izinto endizitshoyo. Amen. And number 2, I'm not here to preach, I'm here to speak. Mhlawumbi uyozibona entlanga ufumane ndishumayela ngemini ningathi saphathelwa umshumayeli wabanda. If ndikhe ndashumayela anizoyiva le nto ndifuna ukuyitsho. Let me just speak ndizolivula iBhayibhile. So now ngo-92 ndipasa u-standard 7 nento kuthiwa ngu-grade 9 ngoku. Sendivele ndinyaka endiqale ngayo ukusela because I remember ndaqala kwi-Christmas kuse-idambi kuse-idambi kuse-150 noma-250 sasizithenge mna ndandine-2 yamadambi uqomba ndandisaqala ndasela yanye ndanxiba eyesibini yophuka ndandisendixelile fina umntu onxiliswe idambi eyi-1. Okay, to cut the long story short, ndiyapasa bese kunzima ndi-aplayele St John's kwaku-aplaya ngose-St John's and kwakufuneka upase kakuhle. So andapasa kakuhle ndandikleva ndingumntu ohlakaniphileyo but ndandine-challenge ndandine-challenge ongakwazi. So naturally ingqondo ndiyiphiwe but once ndingaphuthi i-effort. So nyande aplaye ndingathathwa ndirejectwe St John's ngenxa ye-results zam zoba-7. So ke ndabe sendidicayidile uba andizofunda engcono. So ndawufumana isikolo eMontreal ndizama ukuyikhawulezisa. So phaya eMontreal edolophini kwakunefemeli yakulo mama eyayinebhizinesi ye-bed and breakfast. Lento esingathi yi-motel, something that is very big. So kulala abantu abantu ebusuku bayalala and then ekuseni yakubona ngosebhizinesi yasehotel. Then ekuseni the following day kuyobhamishwa leyo mali eStandard Bank yobobusuku. So ndacelelwa indawo uhlala lapho ndandingumuntu othuleyo phila. Na uzobona sendikulimazile uba hayibo ayifani naye. So that is why abantu babekwazi ukundithemba banditruste ngezinto but
ufumanise uba bavele bandithemba, ufumanise uba ndizovele ndibashaye ndiyathembisa. So because ndathi umfana alright, and then bavele kwathiwa kule hotel, okay, umonwabisi nguye emakabhankisha imali. So from 1993 I started ukuthi qho ngelunch xa ndibuya esikolweni fike ndiye bank qala ndiyodamba imali and then ndibuye ndiye ejimini. So that's what the book is about. Iqala ngokuba base-high school, then ndize ndiyosindiswa, ithetha ngazo zonke izanto ukubanjwa kwam ndiye ejele and everything, ama-armed robberies endagcina ndiwenza. So le ncwadi yayisenziwa kanje. So like if ngobusuku kwenziwe 2000 ibifakwa apha nezincwadi ezinkulu zasebhenki, ibifakwa apha le mali, and then ebhenki bebefika bathatha i-original paper bayirhazule share the duplicated one ibuyela. So mna ndathi sanextracted sothi ndingayofika ebhenki ndijike ezantu basebhenki ngiyayibona imali fika ndingene kwela hlathi eliphaa, ndifike ndenze ngale ndlela ibhenki bekuzokwenziwa ngayo, ndirhazule iphepha ndilishwabanise, ndithathe imali ndiyifake epokotini, ndibuye nencwadi ndiyithandazela uba ingabonwa uba inaso isitampu. Nyhani azange ibonwe for about 1.5 years, because 1 or 2 years, because izobonwa May 1995. Sekudala ndiyibetha, sendiyibhosa yedolophu phila. I'm young, I'm a teenager, but sengikwazi ukungena kwi-night clubs. Yes. Sengikwazi ukungena apho ndiprotectwe ngoobhuti abadala aboyikwayo because ndimncinci, but apho ndifike khona itafile ndiyenza mnyama. Before I was 18 years, I carried a lot of money in my pockets. Amen. Xa kuvulwa i-Oasis le uba niyayikhumbula nge-early 90s, i-Oasis i-night club opposite le i-TH, le building eyatshaywa. Ma kuvulwa i-Oasis bendikwazi ukufika nesquad samadoda awu-20 ndithenga utywala hambe encinile wonke gawo. So I had a lot of money. So I did that. Kwafumanisa uba ibhizinesi njenge-client esemqoka kwa-Standard Bank, uStandard Bank uyanotice uba no, imali ayisangeni from this business. So into enzekayo ngo-95 kuphela u-April, yilaa holiday ye-10 days yepasika, ndigodukile ndizobuya after 10 days. Ibhenki ifonele ibhizinesi yathi imali ayisangeni, andisayizisi. Bathi ebhizinesini no, umonwabisi uyayizisa imali every day. Kwaphikiswana uba no, lo mfana uyayitya le mali, bathi no, akanayenza loo nto ayifane nayo. And then kwasethwa itrap, ndikwi-10 days eholiday ndizawubuya after 10 days. Kwasethwa itrap kwathiwa okay masiphinde siyifake njengesiqhelo, atretshwe ibekwe phaze ibuye kujonga isitampu basawubuya sikhona. Ndiyafika after 10 days imali ndiyivuthulule engcobo, le ncwadi ibekwe phaa ndisalambele, ndiyilambele. The first thing endayenza ngafike ndayithatha kanti nditretshiwe. Nge-20 kaMeyi ungolwesine ngo-95 xa ndibuya kanti itrap endibambile, kwafonelwa amapolisa, kwafonelwa ama-shareholders and everything, kwathiwa kuzobuya ngo-6 makuza amapolisa makuze bonke abantu nimbambe. Kanti ngeli xesha kwenziwa ikhona ndisebhadroom ndiyeve. Let me cut my story short. So ndimncinci, andibanga naxesha lokuyolanda impahla zam, ndaphuma ngempahla endandiziphethe, ndaphuma ndabaleka, ndathi mandisendleleni ndathi no, le mali ininzi kudala ndiyitya, ndizobhadla ejele ngcono ndizibulale. I considered suicide. Ndangena endlini yomngane wam owayehlala emafletini esofaya, ndayothi ngandithengisela isibhamu endava ethetha ngaso sisetywaleni. So to cut the long story short, ndagcina ndikwamangqonde ndiyozama ukucima elo tyala. So zonke ezo zinto ndicela uzifunde apha encwadini mfowethu, ndibona iweather isiza. So ndifuna ukuthi kuwe before ndiyezweni lenkosi phila. But iBhayibhile lithi yintoni ubudoda? In the book of Genesis chapter 2 lithi ngeso sizathu indoda iyoshiyise nonina imanyane nomkayo
yintoni indoda? Indoda ngumuntu oye esuthini? No. Indoda ngumuntu oxhala ibhokwe? No. Indoda ngumuntu okwistage apho angeke abasakwazi ukudependa kuyise nonina. Indoda ngumuntu oyoshiya uyise nonina anamathele kumkayo. So ubudoda ingqondo njengoba sisho uThalita, because akekho umuntu ongashiya. Uyabona abazali bakukhulisile, but ubudoda bakho buzopruvwa ziziqhamo zokuthi umanifeste iziqhamo eziveza ukuthi I am ready ukuthi ndingazimela. I cannot be dependent. Amen. Ubudoda obo. Hallelujah. Asiyena ezwini lenkosi. Asiyena ezwini lenkosi. Lesakhona abazalwane. Asibalekeni siyeni kuJohn. Asiyeni kuJohn chapter 21. Hallelujah. Ndicela singabusahlabelela sengizoyika ixesha. Amen. But okuningi sendikuchilo. Amen. Sengichilo uba kanti uzishumayela ngenye imini nizongiva ndishumayela. Amen. Ndicela siyeni kuJohn 21 verse 31. Amen. Ifundeka kanje. Nesihamba nami bazalwane. But these things are written that you may believe. Ezi zinto zibhaliwe ukuze nikholwe. Amen. So into lenza umuntu kuthiwa usindisiwe. Hallelujah. Is to believe. Silapha sisindisiwe because we believed. Amen. So these things are written that you may believe that Jesus is the Son of God. Hallelujah. Amen. Sizofunda verse 13. Nesakhona bazalwane. Kuncwadi kaJohn sifunda uthi ezinto zibhalwe uba nikholwe. Ake ngibone izandla zabantu abakholwayo. Hallelujah. Asiyeni ku First John chapter 5 verse 13. I write these things to you who believe. Amen. Amen. KuJohn uthi funeka nikholwe inkosi uJesu. So nikholwe nibhalela kuni enikholwayo inkosi uJesu. Uthi so that you may know. Hallelujah. KuJohn uthi ndibhalela uba nikholwe. Uthi ngoku ndibhalela abasebekholiwe uba bazi. Let me repeat. I write these things to you who believe in the name of the Son, so that you may know that you have eternal life. Hallelujah. Ngamanye amazwi ayinguwo wonke umuntu okholiweyo wasindiswa. Ukukholwa kwenze ukuba nibe nobomi obungunaphakade. Kodwa uthi John ndinibhalela ngoku enakholwayo naba nabo uba nazi bani nabo. Amen. Hallelujah. Ngamanye amazwi kunabantu abakholwayo, that's good. Kodwa abangaziyo. Hallelujah. Ndikholelwa nina enikholwayo nibe nobomi obungunaphakade. So ukukholwa inkosi uJesu kukunikeza ubomi obungunaphakade. But now the next question is, uyazi na uba unabo? Yintoni ubomi obungunaphakade? Eternal life is the life of God which is in Christ. Ngamanye amazwi xa ukholwa inkosi ubomi bukaThixo, the Zoe life, bungena kuwe. So uJohn ngoku usibhalela abantu abashunyayezwayo bangena bubuthixo bukaThixo, but abazazi uba bangena kubo. Baphila njenge-beggars. Hallelujah. Senzovala injelento umntanam lo bamba ikhadi futhi unekhadi laseCapitec liconnected efonini yakhe ku-inconduct. Xa umfakela imali noma usekapa iyakhala ifoni ithi une-300 ndiseRhawutini. Undibhalela imessage uthi sena 5 days kungatyiwe eXhamesini akho mali, ngoba ndingutata wakhe ofuna ubaphile kamnandi ndimfakele 1000. Kodwa ngoku ude ucinyelwe ifoni ayimxelelanga uba une-1000 for a week ulambile.
Hey, lento offend abazalwane. Abazalwane they live Khalifa, but babhizi baqanga uThixo ubabanike izinto esesikubo. Kuyenzeka ube nokukholwa kodwa ungabi nalo ulwazi lento ezikuwe. Hallelujah. Abalala ebusuku babona ukuthi ngokusasikholwa izinto zikaThixo zangena kuthi. Sinazo. Mamela. My firstborn, I sent the first year. Wakala etuwa eteko. Listen to me, Basama. My finger etuwa. Bakulele Sunday school. Abantwana bethu bonke. Bakulele Sunday school. Bekhuliswa ngumfundisi. Abadlali nabanye abantwana abangasindiswanga. Bakhulele ecaweni, bakhuliswa ngomthetho ngereligion. Asaba prepare ukuthi ngenye imini kuyoze kudinga ukuthi baye tertiary bazimele. Amen. Because xa ukhulisa abantwana ngevangeli subanika umthetho because awuzoba sustain xa ungekho. Uzothi boyika uThixo kanti boyika ikhaya. Into edingwa ngabantwana ayomithetho, ayizo rules and regulations, identity. Funeka abazazi babangobani. Hallelujah. Sinabantwana abangena bungqina bame ngento enye, ubumama notata ngumfundisi. That is why the moment bephuma ekhaya basela ukodlula. Undakozo wami firstborn yami baya mazombali yathi mayiphasa u10 for the first time kwafuneka iyetheko iyerez erumini babe bayiteni kuye yedwa sindiswayo. The first day siyombeka esikolweni ndakhala inyembezi engafuni ukuhlukana nathi kodwa imeko inyanzelisa. Amen. Samshiya xa sizohamba esikolweni kwakusebusuku sahamba itheko isehlathini. Ndathi sengena e10 ndarealize uba ulibele ipesi yakhe emotweni ndabethe u10 nomamakhe. Xa sibuya xa kuvula isikolo lelaa xesha lebhati le-orientation, xa sibuya samisa ngasefrangeni safika abantwana omnye nomnye ebambe isavana yakhe, omnye ebambe iboyfriend yakhe. Umntana wakhulele Sunday school ehleli yedwa eqala ukwenza academy. Nkosi yami. Ayibonge mfangeli. Amen. Mamelani bazalwane, this is crucial. This is critical. Ndamkhuthaza. Yathi mntana wami kuzolunga. Yathi ufune indawo into ezokusustain, funa indawo ozothandazela kuyo. Senizoyeka bazalwane kanini ibalekile lento. I wrote a book about this. Incwadi engayibhala ithi dead, I don't feel God anymore. No. Yamfonela every day esikolweni. Yathi into ezokusustain, funa indawo esesikhangela ozothandazela kuyo. Ungawuyeka umthandazo wakhuliswa ngayo. Jesus. Mamelani bazalwane, ngicela ngijonge kum. Wayifumana indawo yokuthandaza. Umeyifumana indawo yokuthandaza, ethandazela kuloo ndawo. Kwaphela 2 months imane nemfonela. Yenye imini ndambuza uba usaya kulaa ndawo uyothandaza na. Wathi Dad, I don't feel God anymore. Nkosi yami. Ndathi mna, baby, what is it that you want to feel? Amen. Please. Lento le akufuneka uyibisishe. Wenze bamhla ungazange uphinde unibone. That what is it that you want to feel? What is xa ndithandaza andihlaba uvuka ushushu emzimbeni azisehli nenyembezi. Hallelujah. Amen. Senze a poor job in raising our children. Sibafundisa uba ukukhona kukaThixo imizwa. Nkosi yami. Sibafundise ukuthi uThixo yilento ayivayo
Usize sathi abantwaneni ufiwa nasinwele zethu. God is a reality, it's not a feeling. Yeah. Wathi umntanami uma esisho wathi sekusheka kancinci ngivuma inkwenkwe because andimva uThixo. Nkosi yami. Abantwana benu bazalwane banilahlekela xa bephuma emakhaya because once angabi sayiva lento kuthiwa nguThixo uyagive apha ziyekelele ehlabathini. Amen. That you don't have to feel God all the time. You have to know God all the time. Because ukumazi uThixo kwenza ukuthi yathi mina imizwa kha. Sometimes bazalwane siba phansi kwe challenges singevando kube dry but ulwazi